Күгәрсен районы Дауыт Кайып авылында яшәүсе иң кадерле кешебез. Тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз Сәгыйтов Ирек Исмәгыйль улы 55 яшьлек күркәм юбилейын билдәләй. Кадерле без һине ошо гомер байрамың менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Һиңә булган рәхмәтләребезне, күңелдә булган теләктәрне үз менән генә әйтеп бетереп булмай. Һин безнең таяныс та, ышаныс та, яклаусыбыз да, хаклаусыбыз да. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюың һине бер касан да ташламаһын. Барыбыз да мең рәхмәттәр укып, озын гомер теләйбез. Алдагы гомерләреңдә тормыш юлын һау сәламәт булып, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә язһын. Киләсәктә әсәебез менән бер-берегезнең күңел яктылыгын, ян йылыһын тоеп, тыныслыкта, һаулыкта яшәргә насип булһын. Рәхмәт атай, һиңә мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар һис күрмә, Ходай олылаһын үзеңдә. Безнең өсөн мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Эльвира, кызларың Илмира һәм Нурсилә, улың Илшат, кияүдәрең Радмир, Рәмис, иянең Денислам, иянсәрең Рания. Хөрмәтле Ирек Исмәгыйль улы, юбилейгыз котлы булһын. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел тыныслыгыннан айырмаһын. Безне озатканда күҙегеҙҙә, һағышта һөйөүҙә сағыла. Сал кергән сәстәрегеҙгә, елдәр иркәләп ҡағыла. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Тыуған өйҙөң йылы түренедә, өҫтәлдәлер ҡайнар сәйегеҙ. Әсәйҙең йылы икмәге, беҙҙең турала һүҙегеҙ. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Өмөттәребеҙҙе һүнедермәй, йәшәгеҙ оҙаҡ атай-әсәй. Йылы ҡосағығыҙ һаҡлай, беҙгә ел ямғыр тейҙермәй. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Атай-әсәй ҡәҙерлеләрем, йөрәгемдең һеҙ яртыһы. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел өйгә ҡайтаһын. Һеҙҙе һағынамын бигерәк, киләгел